Кыргыттар, куорат тыаһыттан төһө сылайаҕытый? Өскөтүн медитациялыыры сөбүлүүр, чуумпуга тардыһар, сынньалаҥҥа, уоскулаҥҥа наадыйар буоллаххытына, мин эһигини бу субуотаҕа буолар медитация көрсүһүүгэ ыҥырыахпын баҕарабын. Программатыгар туох киирэрий? Тоҕус өҥ көмөтүнэн сэттэ чакраларбытын ырытыахпыт, ону таһынан наһаа үчүгэй тестары оҥорон, мандала уруһуйдаан, чакраны хайдах гынан тупсарар, сайыннарар, ол аата энергиябытын раскачивайдыахпыт. Оннук гынан бу күн туох баар хом санааларбытын ыытан, ыраастанан, чэпчээн, ытаан, ыллаан диэбиккэ дылы биир тэтимҥэ уйдаран наһаа үчүгэйдик салҕыы тугу гыныахха наада эбитий, хайдах бэйэбитин сайыннарыахпытын наада эбитий, тугу гынан баҕа санааларбытын толоруохпутун наада эбитий диэн наһаа үчүгэй эппиэттэри ылыаххыт. Онон ким интэриэһиргиир, эбэһээт суруйтарын, миэстэ хааччахтаах.